wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Ketua Baznas, yang kami hormati Bapak Ketua BKPRMI dan seluruh anggotanya, yang kami hormati Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, yang kami hormati Pak Lurah, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, hadirin wal hadirat yang kinamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena engka manemokki sipada siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri bolana Puang Allah Ta'ala. Nasaba akkatta madeceng papole seddi gau, yakni peringatan Maulid. Magi-magi to pada mala bokong, na to makkacio okko Nabitta, na to pada salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, alana mua deceng iyaro maulid e tania perayaan. Jadi maulid itu bukan perayaan. Karena perayaan itu ada waktu tertentu. Seperti hari raya Aidil Fitri, hari raya Aidil Adha. Bennengngi perayaan, taccicemmi mammaulid sitaung. Niki alamo deceng tania to perayaan, tapi peringatan. Sampai sekarang ini kita sudah di luar bulan Rabiul Awal, tapi kita masih boleh maulid. Bahkan saya masih punya acara di bulan 11, bulan maulid. Sampai hari ini kira-kira sudah lebih kurang 70 kali memberikan hikmah maulid di bulan maulid. Rogi kitu, aja kamma maulu ni nataro ammaulukeng, na degaga talolongeng. Kalau tadi disampaikan, kita ini mengikuti sunnah. Iya moro bawa salawat ita pole lisu sudah luar biasa. Massalawat. Ya. Nasaba itu salawat e termasuk igau'na ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala ipagau narekko to massalawat. Magai nasaba Puang Allah Ta'ala sendiri massalawat okko Nabitta. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na, namu malaika'e macca tu massalawat. Iyatu saba'na malaika'e magi naccio massalawat tokko Nabitta, nasaba sukkuru engka Nabitta, apa de'ki najaji malaika'e bennengngi de'ga Nabitta. Napaui alena Nabi Adam makkeda, "E Puang, niga aseng ero monrinna asetta?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De'ko gaga, de'ku pancaji ko Adang, nennia sininna bennengnge tania ale malebbi'na Muhammad." Maka malaikat ini syukur, bersyukur kepada Allah. Makanya tabe, malaikat itu sampai memberikan pernyataan. Engka pernyataanna malaikat Jibril. Aga nasa Jibril, "Nigi-nigi tau turi massalawa okko Nabitta, iya matu tuntung okko jembatan Siratal Mustaqim." Magana kanjana. Nero jembatan Siratal Mustaqim, ada riwayat mengatakan satu rambut dibelah tujuh. Ina tania pammasena Puangnge, jangankan lete, irita bawa pammase maraja nako iritai. Nasaba engka tau matu namoni tana jembatan Siratal Mustaqim itu. Kenapa? Memang sudah dibutakan oleh Allah. Kenapa dibutakan oleh Allah? Tabe, ada itu dalam Al-Quran. "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Dikumpulkan di akhirat itu dalam keadaan buta. Magi nepabuta? Nakkeda, "He, wa Wareangngi naduppai gabana mappulo karung, itanaiwi makkeda, "Bae, jago tongekki maggalesei, depa gaccau jago kakokko mo Pinrang." Nallupai Puang Allah Ta'ala. Weh, megega wita gabata duppai nasai. Ko paggallu mo nulle depa gaccau kakko Pinrang dinasa. Yaregi makkeda, aga tagorengngi gabata na makanja nasai, racung asli metto ambakengngi. De mana nengka nakkeda pammasena Puangnge. Tabe, hati-hatiki. Naiya to makkengngewe, marejji tu napassu sekke'na ko tuli naseng alena nassabari nengka dalle'na. Ini melo yare pemahamangnge. Makkeda arengngerang laloki. Iya ko nakenna-kennaki dalle, we, alhamdulillah, pammasena Puang. We, aga tagoreng anakta turringki siddi ko assikolangngi, pammasena Puangnge. De nakkeda, nenena mopa. Manengka je de missengngi. Iya. Nenena mopa tuli macam itu ya tu. La ilaha illallah. Kadang ada orang bilang, "Weh, Ustaz, makanja engkalinga ceramata, tabe, pammasena Puang Allah Ta'ala." Jangankan bicara, berdiri pun saya tidak bisa kalau bukan dengan rahmat Allah. Kehadiran saya tidak di sini seandainya bukan rahmat Allah. Yakin saja, Pak. Iyanatu perlunna paringngerangi tau yasengnge pammasena Puang. Iya. Jadi, iya kongka tau sini tomatoa malebbi kengke hadiri, duppa gaba. Alhamdulillah, pammasena Puangnge. Iya namaccamung makkeda pammasena Puangnge degaga ulleko, ya insya Allah. Tajenni masuk sekke'na. Iya. Na siaga je, siaga je tataneng. Siaga tataneng. Terus, de'gaga tu paggalung nita asena mabbua. Biasa orang piko Pinrangi. Niga napaggalung mita asena mabbua? De'gaga. Buana mi asena nita. Massuni maka ele tappa nita ke la mabbuani aseku. Aga bettuangenna iye? Napatinro-tinroki Puang Allah Ta'ala napabbue aseta. Napatudang-tudangi Puang Allah Ta'ala napabbue aseta. Makanya hati-hati. Iya kongka paggalung turi engka gaba naduppa, gangkanna nasengngi alena jago namakkewassele gabana, manyina to makkengngewe, deni te pabberena Puangnge. Cedde'ni toddo'na ini. Ya. Terru ya. Ya. Iyana to makkengnge sini tomatoa malebbi kengke hadiri, yariyangi dalle samanna de nitai. Gangkanna mati makkeda Puangnge lebbi ko upu bota sisa. Wariyakki dalle sikoka de mupassui sekke'na. Warekki adisi-disinga de mumassempajang. Warekko pakkita de mupake lo masigi'e. Magai de mite pabbereku. Tapi ko pabberena punggawana maka ladde nengngerang. Makanya makkukke pae mega tau tu matana iyo ko punggawana na de na matana ko Puangnge. Makanya de upagguruki ya. Iya kongka tau marekki aga-aga, makkedaki jolo alhamdulillah. Nappa makkedaki terima kasih. Tingerang ya. Makkedaki jolo, "Weh, alhamdulillah, terima kasih banyak, Komandan." Magai iya ko monriolo terima kasih, yakkitaurengngi yakko maladdekki matana okko tolinoe na iya ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro yakkitaureng. Apa iya nengka tau matana padanna rupa tau, marommo tu nallupai tauwe pabberena Puang. Jadi ko punggawana mobbi, "Lokka majolo, Ndi?" "Iye, insyaallah, Pak Camat, tajenna." Mesem-mesem maki gerge, "De, pajani mesem, Pak Camat, tajenna." "Lokka misiga, Ndi?" "Siap, Komandan." Wih. Ayo, ko punggawa mobbiki nasa. Iya, ko punggawa mobbiki, Ustaz. Polo pappo, polo panni, musti laoki. Wih. Kada ka magi pole masigi, baru limu lo. Kenapa? Yang mereka lihat hanya pemberian orang. Deni te pabberena Puang Allah Ta'ala. Na pabberena mana Puang iye? Pakkita, pabberena Puang. Buttinna, engka nengka wettu matu napansiungi. Iya ko narapini wettunna nala Puang Allah Ta'ala pakkitae, butaki asenna. parengkalingae, mo engka iye, pajaki marengkalinga, pansingi parengkalingae, ina dene kebbi, de nagiling. Iyatu pabburana bantae pakkebbi. Iyako nalatoni Puang Allah Ta'ala nacabui napapansiung ero monri awae, pada salama. Ipake mani batteme. Selesai, Pak. Makanya tabe, engka tau 60 taung umuru yarengngi ko Puang Allah Ta'ala, 50 mi taung isuro makkita, 10 taunna de'ni pakkita ko Puang Allah Ta'ala. Degaga punnatta, namana Puang Allah Ta'ala. Ketika Allah berkehendak mengambil hartanya, siapapun dia, waktunya kadang sebentar sekali. Iya ko Puang Allah Ta'ala melo mala iya menne iya jang, engka tau yala waramparanna ko Puangnge nasaba nappanreangngi api. Satu. Engka to carana Puangnge mala waramparanna nappinnuangngi panga. Engka toro nallemmereng tana. Engka to Puang Allah Ta'ala carana mala waramparanna tauwe naringngi lasa, nappa nasubbu, maccenne mabbura de napaja cappu waramparangnge ipake mabbura. Magai Puang Allah Ta'ala melo mala waramparatta. Makanya hati-hati, degaga punnatta, Pak. Itu galungnge na Puang Allah Ta'ala. Semuanya milik Allah. Makanya perlu dipahami kita ini hamba. Ataki, yasengnge ata, degaga punnatta. Kita punya berkehendak, tapi ada yang lebih berkehendak, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pernyataanna Jibril, sukkuru'i Jibrilu, gangkanna makkedai, nigi-nigi tau turi massalawa okko Nabitta, iya matu renreng okko jembatan Siratal Mustaqim. Termasuk pallomo-lomo tu ilolongeng, ko meloki malomo okko jembatan Siratal Mustaqim, menjalankan sunnah Nabi, yakni selalu datang di masjid salat berjamaah. Apa kata Nabi? Siapa yang selalu salat lima waktunya selalu berjamaah, maka yamurru ala sirati kal barqil khatib. Makkeda Nabitta, iya to jagai pabbene jama'na, ipalaloi matu ko jembatan Siratal Mustaqim seperti kilat. Pada bela takkajoe. Dena nasappa iro makkeda kegini lalengnge. Itu untu metto ko Puang Allah Ta'ala nasaba magai. Puang Allah Ta'ala mamasaiwi nasaba tuli laowi masigi mabbere jama. Kan ini perlu diperhatikan. Terus yang kedua, ini barakka'na mopa salawa'e. Mette toi alena Israel. Tisseng mo Israel, Bu. Iya Israel we, iya nappajandai tauwe. Nappa ero kelebihanna Israilu, de nairita. Alena mi mitaki. Cabanna makkeda to siruntu-runtu mo to majjama-jama. Kede kendo simellau sappo. Kede to meje lo maralai. Kede ko weddingngi sappani tu turi more jolo kutu. Sappani jolo macoa-coai. De apa nappitangngi alena Israilu. Itu. Nekia makkeda Israilu, nigi-nigi tau turi massalawa okko Nabitta, maka saya akan berikan kemudahan ketika saya cabut rohnya. Rakka'na salawat. Iya. Na iyaro ko icabu roh, nauzubillah min zalik. Tania pammasena Puangnge labekki. Inatu maderri maddupa-dupattu tau idi temmadang. Iya, bayangkangngi, Pak, ko to sipuji mele passarang. Assipujingenna watakkalewe sibawa nyawae ketika ingin dipisahkan, maka pasti luar biasa persoalan kejadiannya. Engka tau sigette-gette kasi, engka tau giling puleng, engka tau gorong pating, engka tau mega rupanna irita. Engka lalo kasi ro kejadian ni, Pak. Silessurengnge saksikan. Turi gora makkeda, "Weh, panas. Weh, panas." Turi mapellai nasedding. Jadi, nelorengngi bolo we ese. Jadi, bolo si we ese. Dan itu berlangsung selama 1 minggu. Ternyata turi nasengngi engka api okko sideppena perasaannya. Ternyata saya tanya saudara saya ini, kira-kira aga memang jamanna iyaro tauwe wettunna magala? Kada, oh, iyaro tauwe bidang. Kau bidang na orani mi je roe. Nusa, laing to iyaro tana mappimmana tau. Bidang mato ero, tapi tania tau napimmana. Kaga pole napimmana, naseng mappimmana dui kau. Bahaya. Tabe, saya minta maaf dengan sangat. Aja nengka mite, Pak, iya ko madangi tauwe, makanya pada loki mite bali bolata madang to mala guruang. Iye, makkeda la Pak Menteri tongeng tu, itangngapi to matewe nappaki mainga, makkeda la mate tongeng pale tau ustaz. Gilinga mita dakku siaga ni atau mate mana kenapa ko mainga. Nita mani te iwalung, nasala mate tongeng pale te ustaz kahi. Mana ke mana tu macenne ni ate mate nappaki mainga. Coba. Ini pernyataannya siapa? Pernyataannya malaikat Israil. Engka to pernyataanna malaikat Israfil. Aga naseng Israfil? Iya naseng matu suju manganro-nganrongi dewa ka ulukku ri sujukku sampai naddampengenna Puang Allah Ta'ala dosana atanna iya engka simata massalawa okko Nabitta. Jadi pada lisuni matu, mappamula matu massuki pole ko pintunna masigi e, assalawa memeng ipake sandalata. Bismillah kaki kanan, Allahumma salli kaki kiri. Lattuki bolata matu, gore lakketta kamoga sokko, Allahumma salli. Ayaseng sa, pokokna makkukkuewe massalawa te materru. Makkeda lakkenna, "Ih, malasa salawa i beneku pole mammaulu." Keda, "Jangan bilang begitu, Bos. Ih, kita hanya harus bersalawat sama-sama. Allahumma salli." Artinya apa sih itu, tomatoa malebbiku engka hadiri? Namu iya mita pole yang luar biasa nilainya. Apalagi tadi ini kita menginginkan anakta, insya Allah, berakhlak mulia, berkarakter, berilmu. Sebenarnya, komeki mala barakka luar biasa itu salawat. Begini, saya ketemu salah seorang orang tua di Wajo, selesai saya memberikan hikmah maulid, tappa lobbika mena massu. Waktu itu sudah saya berikan hikmah, baru bergeser ke Malili. Nollika jolo, ki jolo nak. Ka magi iye naseng. Iya na urasakanni barakka'na salawa'e. Kada ka aga naseng, enneng anakku semuanya sukses dan patuh. Jadi makkedaka, wah, engka sibahangi. Lopodang kedaka aga tagoreng anatta. Makkeda iya anakku, ya Ustaz, degaga upalabe emma'na timpui. Deto palabe anakku timpu, iya timpui matteru. Nasaba iyaro emma'na makurang sara. Engka metto tu emma makurang sara. Degaga. Jadi ma Facebook bawang. Engkani lakkenna pole mammaulu. Manre emma'na nasai, alenni ja alemu kutui. Makkeda lakkenna, de nametta lao bemor ko. Yasengnge bemor bene monri. Hati-hati, pakanjaki lalo ibue. Tajagai lalo lakketta makkukkewe. Iyatu biasa anana make kateddeng. Iya makkukke engka tona lakkai make kateddeng. Tapi saya tadi tena cawa-cawa, Pak, iya. Iyana de tapakanjaki makkukkewe, boe, tatta jagaiwi lakketta, lalai tauwe. Pola memeni. Kenapa? Karena saking banyaknya perempuan, Pak. Iye, engka sistemna, pendapatna, prinsipna makkunrai sesa, lebih baik merampas daripada membangun. Bahaya. Jadi, tajagai lakketta. Nah, sininna tomatoa malebbi engka hadere, kembali kepada persoalan. Jadi, yenangnge, makkeda kappekko carana naseng, tungke-tungke otimpu anak ustaz, ubacangngi jolo salawa, nappa otimpu anak. Upattungkeki salawa. Jadi sungke utimpu bacangi salawat jolo, de nacica. Setiap suap itu, Allahumma salli ala Muhammad. Enneng anakku, Ustaz, iya mana timpu. Sampai naseng anakku engka namaloppo-loppo, makkeda saya pi suap, bapak kada jangan nak, saya pi suap. Selama saya masih bisa, jangan suap. Saya pi suap. Jadi mappammula iyaro pertama naseng Ustaz, iya suapi ternyata lawita barakkana. Lo patterru roko nomoro 2 sampai lettu nomoro 6. De nakawalla pesangi salawat tungka-tungka utimpu anak. Kenapa? Ternyata barakkana salawat, insya Allah, membuat anak berkarakter seperti karakternya Rasulullah, membuat anak itu berakhlak mulia seperti akhlaknya Rasulullah, bahkan insya Allah berilmu seperti ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakkana salawat. Itu, tabe, ada doa ini penting untuk ibu-ibu, bapak-bapak. Nappagguruangngi anre gurutta. Iyatu idi tomatoae masara mettopi nacoco, de mettoji nacoco ko to makurang sara. Indo makurang sara, ambo makurang sara. Ai de gaga, maccoto to anakna kurang sara. Ini doa. Kalau setiap selesai sholat, kalaupun tidak, insya Allah bangun tahajud, doakan anakta. Ini doa yang diajarkan oleh guru kita ini. Apa doanya? Dengarkan baik-baik. Ya Allah, yang kadinya, ya Allah, berikanlah kecerdasan anakku seperti Engkau memberikan kecerdasan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ulangi kembali, ya Allah, berikanlah kecerdasan pada anakku sebagaimana Engkau memberikan kecerdasan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu. Yang kedua, ya Allah, jadikanlah akhlaknya anakku berakhlak mulia seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya mo duae. Iya kanja'na engka dua pitu, Pak, mo jago tauwe ko kurang ajarai de to gangkana. Mo napala 30 geso, iya ko de na makanja ampe kedona, Anda tidak laku. Jangankan dunia, di akhirat, Pak. Makanya Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Tabe, saya minta maaf ini. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi disanjung karena akhlakul karimahnya. Makanya maderri kata kajenna, Pak, rajin lo mabbere jama, rajin massempajang, tapi kurang ajara, makkeda gurutta tania apa. Depa nabbarakkaki tauwe sempajang tu iya ko depa nissengngi yasengnge ampe kedo. Iya, etika, makkeade depa. Itu. Makanya itu sempajangnge, Pak, ko melo ikaji, iya mo tu bawang tettongnge tudangnge sujue, itu kan sebenarnya miniatur kehidupan itu. Iya ko makanjai sempajanna te nabbarakka tettonna, nabbarakka rokokna, nabbarakka sujudna, de napoji pandang-pandang enteng tau. Pekko yaseng, makkeda, "He, iya ko tetto ko aja mo mutalliwe-liwe, engka matotu matu nengka naparoko ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko roko ko aja mo mutalliwe-liwe, engka matotu matu nengka napasuju ko Puang Allah Ta'ala. Idi sujue aja mo pettu rennu, engka motu matu nengka napatettongi Puang Allah Ta'ala." Itu gambaran hidup sebenarnya. Itu. Jadi ko engka tau massempajang taruntu, makkeda gurutta, "Iya nengka passempajang na maderri mupa kurang ajara. Degaga ampe kedo madecenna," makkeda gurutta, "Suroi lisu paresse sempajanna, taniapa." Engka tau wita makkoro makkukkuewe, napakanjaki ibadahna ketauhidanna, tapi seakan-akan tidak bisa menghargai saudaranya, apalagi kalau sudah tidak sepaham, nauzubillah min zalik. Ini bahaya. Itu. Nah, jadi ini orang tua yang saya ketemu di Wajo ini, napong makkeda, "Alhamdulillah, Ustaz, enneng anakku semuanya sukses, barakka'na suapan dengan selawat." Engka to wewa siakkappalakeng wattuna tahun 2015, waktu itu saya mendampingi jamaah haji. Iyaro tomatoae, Pak, maka gala mattawape, maka gala massa'i, de'ga dampingi. Ternyata kutanya, umurnya sudah 80 tahun lebih. Aroni pulona taung lebih umurna. Tapi kuat, segar. Ada sesuatu yang saya lihat pada orang tua itu, ada keajaiban. Maksudnya, ai, engka kelebihan itu matoae. Sampai saya tanya, "Pak Haji, apa amalan kita sampai bisa sekuat ini?" Apa jawabannya? Makkeda, "Iya, Nak, ko minungnga wae, de wemme'i wae sebelumna ubacangngi salawat." Jadi napaleppangi jolo ko sumpanna, nappa nabaca salawat, nappa lebba. Mattungke salawat iyaro naseng. Ini kan luar biasa, Bapak Ibu yang hadir. Iya. Nah, engka to salawat nappagurang alena guru kita Buya Ar-Razi dan bisa diamalkan. Ya. Setiap mau buka jualan, ini pabbelu-belu itu, buka jualan. Mau berangkat, ketemu, apakah bos kita? Engka melo pagau, pajokko toe. Ya, meki lo massikola, meki maccarama, meki mabbicara, usahakan, meki mappassempajang, usahakan pamit dulu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara pamitnya? "Assalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulullah." Mudah-mudahan ini bisa diamalkan. Saya ulangi, pabbalu-balu, insya Allah. Mappermisi ki jolo ko Nabitta. Kalau bahasa agamanya bertawassul. Ya. Mallaporo ki jolo. Supaya apa? Narengngi barakka Nabitta nasaba pammasena Puang. Apa itu? "Assalamu alaika ya sayyidi, ya Rasulullah." Tapalani, itu gaji tacakkaruddu. Ya, apa ko cakkaruddu ki nona? Itu. Nah, sininna tomatoa malebbi kengke hadirin, jadi luar biasa itu barakka'na salawat. Iya ko tau masara metto matika nala sara anakna, insya Allah. Apa iya tu agamata sebenarnya pura manenni natoro. Meloki anatta makanja, makkampe-ampe madeceng, berakhlak mulia, nappaki massappa pasangan itu sudah diatur oleh agama, Pak. Coba, makanya Sayyidina Ali mengatakan, terlambatlah orang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir. Itu ku carana. 15 tahun jajinna, sebelum jaji, nelorani yampi iro anak, tapi ku carana. Sementara mencari pasangan sebenarnya di situ sudah ada pendidikan anak. Peko yaseng? Iya ko to orane mappaham metto tu ko agamae. Ko melo ilettu, nakkuta-nakkutanangi jolo. Kede niga ji anak, kede anakna ya, kede aja na jama bapakna nase. Pagawai sara. Semua pagawai, kede pagawai. Pagawai sara mi. Kita runi yang penting pegawai. De na pensiun itu. Tuh. Kede emakna, kede iya emakna. Guru mangaji. Kede, wih, cocok ni. Iya na tu cocok tu. Insya Allah. Itu. Tapi ko makkeda, aga ji na jama-jama bapakna ro kese, tuli lo mitte tello ko galung. Niga tello nase, tello itikna tau. Kede ko emakna, kede we tuli mala gore-gore ko botting. Jadi siddi pangatello, siddi pangagore-gore. Bu, itu ga pangagore-gore koe. Makanya di bapak iya ko pole botting emakna pole aggore-gore tatana-tanaiwi. Kenro mala gore-gore emakna. Iya ko makkeda, "Anreni ha." Deni lau iya tu. Apa la memang ni. Iya nakkeda, "Mega to ceritamu, anreni ha." Ai, deni lau. Ai, dewe lo ya mana palisui. Engka rapa ko makkero, matika metto to. Iya mana ko makkeda, "Majena ka gore-gore kede." Asa je mappabotti bali bola. Mape na cedde mi mala. Tega lisu si. Ala to ko paccala. Iya na de tapikkiriki wijatta sibale ta masola memang ipa monro ko lino. Saya minta maaf ini, tania makkeda cawa-cawa, musti matikaki. Kemarin itu di rumah, Pak, ada saya mau tanda tangani. Kebetulan ada toko di rumah, toko ATK. Tapi saya minta maaf. Ada toko ATK di rumah, Saya mau tanda tangan, saya kasih tahu yang penjual, mana polpen. Iyaro polpen meloe nabalu, minarekka dak, tak boleh. Ke Ustaz kai, pura gamme pake mattanda tangan, apa mubalu? Tak boleh. Boleh saya pakai tanda tangan, tapi jangan jual kembali. Kalau persoalan sedikit seperti ini bisa kita, bettuanna nangi yulle mala sara, lebih besar pun akan kita ini. Tapi Pak, saya minta maaf ini. Iya. Nah, iya jama-jamang itu magampang maneng tauwe melo majjaja sipa, magampang maneng. Mappammula, pabbalu makkola, nakurangi ola'na, nalanggai ola'na, nasapu ola'na sibali maneng, tapi napajjekko limanna. Hati-hati, mammetere nakurangi metere'na, mattimbang makkotoro, bahaya. Agapi, dottoro, ko melo maja sipa dottoro, napaddekkemi bawang kuaro na pasiengnge nattiling, tappa masela pasieng. Kede lasaga dottoro, makkeda jantung je di ikanna kule. Kede taroni mo masoli yang litoti patu meji madisi ciaki mate. Bayar banyak. Lao si mapparessa ko Pare-Pare, iponis to jantung. Senna menre Juppandang, okko Prof Akil, sahabat saya ini, Pak. Ini cerita ya. Sahabat saya. Menre ka ko Prof Akil, nappai tama ko ruanganna, tappa makkeda Prof Akil, "Ah, tania jantung." Ih. Mapale nakkeda dottoro, dottoro jantung ka, "Tania, ini penyakit ma." Wih, tappa madising naseng, Ustaz. Iya manennang ero pertama makkeda namo jantung dewa tinro je. Iya, apa nasab jantung pembunuh nomor satu. Iya. Madoko kasi siruntu ka ko sahabatku ro ka maji ta madoko nasab jantung, Ustaz. Magi na metta nasab tenaga jantung. Ko meloi maja sipa dottoro, engka to peluanna, tapi ko melo mattulung, peluangnya justru lebih banyak. Nasaba tuli tau malasa loloi. Jadi kero, passervis makkoto. Passervis agi-agi. Motoro, pokoknya semuanya, digana sesa. Ko melo maja sipa, napasisapi-sapi ni alakna. To? Yarigi makkeda, "We, tania apa tu Ustaz televisitta?" Sibenni jama. Awitangngi. Jadi naseng mega mabbettu ka malleppo ka. Pada iya motor mabbettu, iya motor malleppo. Jadi siaga lo waya. Naseng ko idi Ustaz, semua 500 mi sebbu. Bennengngi melo appasikenna lempu, seandainya makkeda, "We Ustaz, de mi tissengngi engka kabar napaccuhi." Tapi tena jama-jama tadi tissengngi. Jadi siaga lo waja kede idi mi Ustaz barakka'na. Ko melo sikenna lempu, to? Ustaz makkoto. Mappangajiang aku munrina pengadilan. Di, ada masjid situ, Masjid Taqwa. Makkeda ro tomatoae, "Pekko carana Ustaz si maja sipa?" Makkutana ka naseng, "Nak, kapa cocok pakkutanata?" Ada kungka tomatoa di telepon Ustaz si nakkeda, "Iye, ko ditoga caui." Sekalinna hari H i, itelepongi ni memang makkeda, "Ih, taddampengi kampong aji, engka caui." Makkeda benena pattelepongi, "Aga naseng Ustaz, keda engka gare caui nulle masem-masem?" Makkeda, "Ide, nacau ampello ko tauwe." Jadi naseng lette i. Jadi namoto Ustaz, engka to palonna maja sipa, ko melo i. Iya ko iya makkoro maja sipa, madosa tokka. Toh, kan begitu. Jadi semua orang, makanya iya ko tuli mummi ngerangi nawane, Bapak sekalian, baru kita mencari pasangan dalam hal ini. Sappa pasangatta untuk bagaimana anakta, insya Allah kita menginginkan anakta insya Allah berilmu, marejji tuttama paddissengengnge ri atakkalena anakta, karena ingat, ilmu itu adalah cahaya. Tapi kalau banyak barang haram masuk pada perutnya, hasil dicuri, tabe, jangan harap anakta melo mattuju ko agamae kalau sering masuk barang haram pada perutnya. Begitu. Nah, begitu pula yang namanya ampe keno madeceng sidaddeki. Saya selalu teringat salah satu cerita. Dulu Ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak pemuda, tapi malotong. Yasengnge malotong, mabolong. Terkenal sampai lettu informasi ko rajae, makkeda engka pemuda koro maka lempu. Kede lo mobiranga. Engkani, kede idi yaseng Al-Mubarak, makkeda iye. Kede tabe naa, engke dare ewe, jagai dare e jolo ah. Kede iye. Pura najagai, macinnai manre dalima rajae. Makkeda lo gare malenga dalima Al-Mubarak. Larini Al-Mubarak mala dalima, langsung bammi naceppi, nabawangi ponggawana, ternyata macukka. Makkeda rajae, "Pekko je caramu nak mala dalima maje nangka macukka marekka?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang, de tu ya wissa makkeda kega macukka, kega macenning." Kede pekko yaseng, namettani jaga dare, kede de nengka wanre ise'na. Makkeda rajae, "Magi memang de namanre, na edi jagaiwi." Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang, aseng makkedaki jagaianga darekku, de takkeda anrei." Takkajenna rajae, nasuro mubbi manengngi paddare'na. De tonga ga nangka titi Al-Mubarak nanre ise'na dare'na, iyanatu. Iyanatu naseng tu paddaretta, Puang, de nengka nanre ise'na daretta. Takkajenna si rajae. Wih. Pak, iyatu mega paddare makkukkuewe. Maderri megangngi nala ne punnana. To? Yapo iye de. Jaji lisu podangngi Al-Mubarak makkeda ko mejolo mulombo e. Iyaro iya naseng meloka mappallakkai, kege cocok. Makkeda Al-Mubarak, "Tasappai malempu e namitau ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda rajae, "De to nagambo wasa malempu ko tania idi essoe." Makkeda, "Idi mani." Apa yang terjadi? Anak raja de namo nonro eppa sulapa, macantik toni. Pokokna eppa sulapa. Mega toni duina, magama toni. Ai, kemanengi? Napasialai pajaga dare'na mabolong. Malotong. Iya kira-kira ko idi pakkampongnge bennengngi tite Al-Mubarak situdangeng ana'na ero rajae, nulle lettumi makkeda la manennengnga mita tania tongko'na. To, apa itu makkunrai, Pak? Makkutewi tu pole botting, de na de ko de na pura nita botting. Kalamanna jinci. Isenna pura nita lisu maccurita. Salla manennengnga mita kasi botting. Magasi. Nasettena aja tongko'na Ustaz. Orani moga na makkunrai kede iya kai. Tongko'na mo atu. Makkeda deji nakkuro, maka bolong oranewe maneng kero nabube na pulakkai rumah kero maka cantik mapute. To, kenapa seperti ini terjadi? Iyaro rajae tania metto bolonna nita, tapi dia lihat ketakwaannya. Apa yang terjadi? Napasiale anakna, lahirlah anak namanya Abdullah bin Mubarak menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu. Mancaji panrita. Tapi ko makkoro nangnge, panga tello, panga gore-gore. Salah cedde nancaji punggawa panga. Coba saya minta maaf ini Bapak Ibu, hindari seperti itu. Iya, makanya agama mengatur, jangankan sampai di situ, sampai Nabi ada sahabat juga mengatakan, "Addibu auladakum qabla wilada," ampi memenni anakmu sebelum najaji. Masih dalam perut itu sudah bisa dibimbing anak kita. Bagaimana mendidik anak dalam perut? Tabe, pertama, tadi pertama, jangan masukkan barang haram. Yang kedua, jangan perdengarkan hal-hal yang tidak bagus. Takalinga ya. Ada sekarang di Malaysia, anak baru 2 tahun tu sudah nahafal 48 surah dalam Al-Quran. Umurnya baru 2 tahun. Ternyata ibunya mappammula mopi natampu turi mangaji memenni. Makanya tabe, iya tu anana'e agi-agi turi napagau emma'na, wettunna natampu ana'na, iya to tu matu malomo napala narekko jaji. Makanya aja taherang, engka anana wi biccu mopi na macca makkapala, macca mangaji nasi. tuli mangaji emma'na wettunna mattampu. Nasaba ana'na yanu, acca pa makkelo, macca to sere ula. Biccu mopi naseng, macca sere naseng. Naitampu mopi to ana'na, cenne makkaroke emma'na. Jadi idi mani meloki kega bawa ana'ta. Kalau tadi ini di, apa, sampaikan oleh ketua panitia, menginginkan generasi yang beretika, berakhlak, berakhlak sebagainya. Sebenarnya pendidikan anak, dena gaga cau itu narekko sebelum lahir kita memang didik dengan sebaik-baiknya. Begitu lagi keluar, tabe, idi tu indo e sebenarnya guru yang pertama dalam hidup ini. Makanya ko engka anana kurang ajar macca bicara, bettuanna nangero makossara, anummu, iko. Ai, dena mabela itu indo'na itu. Tapi saya minta maaf ini. Apa iya metto tu ko indo makkampe madeceng, nappi ji makkeda anakna, iyo, langsung nategur. Eh, jangan bilang iyo. Saya itu kalau dia bilang anakku, iyo, jangan bilang iyo. Ubah dulu, ulangi. Iye. Uangmu, kenapa bilang uangmu? Langsung saya tegur, Pak. Supaya anak itu tidak terbiasa. Kalau sampai Anda biarkan, idi metu puji-puji nasa magai, indo'na makkotu. Jadi luar biasa. Jadi, iya ko magasana, me itampu anakta, sudah ada pendidikan, jangan perdengarkan hal yang, kenapa? Nasaba itu tampu'na makkunraie, 121 wenninna, itu sudah ditiupkan roh oleh Allah, maka dia sudah mampu mendengar bunyi-bunyi di luar perut ibunya. Nah, ko jaji si matu, tabe, langsung diazani cepat. Jangan sampai tinggal lama. Dan afdalnya itu, iya ko jaji ananae, ambo'na afdalna bangi. Nigi-nigi bangi tu ananae ko bunga jajiwi, iya to tu matu maladde netau ri ko marajai. Silakan lihat, Pak. Ro bali bolaku ro kasi, kani nenena lari. Magaki naseng mana nureta. He, jadi naseng melo ka ustaz ku idi lo bangi. Ka mengka mogi ambo'na naseng de napalai. Allahu Akbar. Tenne cerita, Pak, iya jadi lari na kasi lo bangi. Engka me ambo'na koro macceppi de napala, Pak. De to na perlu ilagoreng pada ko bangku masigi, tidak. Yang penting matterette itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu alla. Yang penting matterette, makanya teppuno rubu'na. Aja makkeda asyhadu Allah. Engka toji pabbawi itu engkalinga makkuri. Asyhadu Allah ila, laku de naga pada-pada. Sala-salangi bangi. De nakkeda asyhadu Allah tu. Engka ko Pinrangi, aja no kuta kampung di. Jelas no ko Pinrang. Bang, asyhadu Allah ilaha illallah. Utanga laku i bang. Pura massempajang isya te massu manenni jamaah e. Pedde te lampu, lampu to pedde lampu. Wakkatenini di manna ka. Idi nange bang, kede iye sas, pa idi tu nasuro tau e. Nako makanja batta luar biasa. Jadi aku pale karebu sa ka engka mi cedde melo pattuju. De nakkeda asyhadu Allah. Makkeda aga pale koro kada ka asyhadu Allah. Nasala ittaku ba dega mamparanga. Napodanga makkoro kada ka de. Bettuanna nampe utajekki. Mereka terima dengan baik. Nasaba magi degaga tauwe sibawa sipadua. Jadi ko melo yamparang tauwe aja no ko tengngana tauwe gai ipakasiri asenna tauwe tu. Engka to biasa uleppang massempajang mangaribi, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wih, kanja palagona sala bacana. Pura massempajang tauwe utanero sideppeku, kada ka imatta gaero makkeda iye. Ka de garuna kanamparangi tauwe ahad. Nasepuro mui podang ustaz, makkedami bawang, iko na pale imang. Ternyata okkoi tengngana to ege napodang. Jadi tabe engka totu itikana kutu makkamparang, ya sengammi alemi mappituju na ja polena. Makanya agamata napagguruki, namo madeceng melo tapodangi tauwe ko tania okko onronna madecengnge, de nulle terima te deceng. Makanya na pura mana Nabitta iriaseng etika, iriaseng akhlak. Makkeda okko wettu ipodangngi te, makkue cara ipodangngi, natarima madecengngi tau. Engka metto tau le metto mulai na, metto pakkasiri ta. Maccara mamopi na guru saya, ada palsu itu. Woi. Nopi mupodangngi, apalagi kasi ko anak-anak. Saya minta maaf dengan sangat. Nah, begitu nanti lahir, Bu, sudah diazani, tabe, tapassikola agama anatta, insya Allah. Ya, kokkoni sikola agama e, Pak, namacca mangaji, namacca massempajang, pala lopponi tu idi tomatoae. Aga palata, nasaba magai engkana mampiki, engkana mello doangekki, engkana mangajiakki, nasaba magai tamma i pole ko sikola agama, insya Allah. Inilah harapan kita generasi seperti ini. Demikian saya akhiri dengan ucapan, taddampengi kalau kita pesala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.